Kukuthini ukwamkela Yesu? Abantu abanye bacimba xa wamkela uYesu ujoyina icawe. Ngoba inyaniso yile, ubufuna ukuhamba lula okanye ubufuna ukuhamba ngcono kulo mhlaba, funeka uhambe nomntu ongozeli, funeka uhambe nomntu ongalali, funeka uhambe nomntu othi ulele wena abehleli yena, funeka uhambe nomntu othi ulele kwakho abegadile yena. Ngoba abanye bathi belele, akayiphapha makayiboni le nto ayibeke pha emgadini. Abanye abantu bagadwe zizinto ezigadwe ngabo. Hayi, noba niyiva ngale ndawo, ndisezayicacisa kwenye intshumayelo. Ndithi kungangcono ube nomntu ohamba phambi kwakho alwe neentshaba zakho useza. Hallelujah. Azibethe azivuthulule awukafiki wena. Ayisukani madoda. Udeka itafula. Okay. Ndiyaqonda phela uba ndiyanilambisa le nto nditsho ndiyekile. Uyafa ngumalusi wam. Andiyikuswela. Jump. Intonga yakhe. Simelelo wakhe. Uyandithuthuzela. Haleluya. Akekho phethe intonga na. Akekho phethe intonga ndizothandaza. Akekho phethe intonga. Hallelujah. Halala. UYehova ngumalusi wam. Haleluya. Intonga yakhe. Hallelujah. Umsimelelo wakhe. Uyandithuthuzela. What does this mean? Le ntonga eyi-one yiyo nabetha ngayo oodyakalashe. Le ntonga eyi-one yiyo labetha ngayo abathakathi. Le ntonga eyi-one yiyo labetha ngayo abandixokelayo. Le ntonga eyi-one yiyo labetha ngayo abandihluphekisayo. Ndithi le ntonga eyi-one yiyo labetha ngayo abandizondayo. Le ntonga eyi-one at the very same time, le ntonga eyi-one yiyo landithuthuzela ngayo. Thetha ngokusindiswa ngoku. Thetha ngokusindiswa ngoku. Bathi abantu bekwazi busengxakini, bathi abantu bekwazi buyalila, kodwa bafika uhleka nyani because unomthuthuzeli, unomthuthuzeli, unomthuthuzeli. Bathitheke besethi sawufike lalila, sawufike sanxaniwe, bafike upholile umnandi, the same ntonga ibabethe. Uyabona xa ufuna ukubona umelusi wenyani, bakhona belusi apha kule lali, bakhona. Ungenzixeli ngabasekhaya bakulomama amabhathi, ungakulinge ngimxele ngabo, ngabakulomama abo, awulinge ngixele ngamaXhosa. Uyabona xa ufuna ukubona umelusi wenyani, kena kamola qhasha sineke, kena phezulu, nothi ngapha kho kwanto fana lapha ngapha ngena phezulu kwakumkani olitsiye, abelusi abangabesuthu abaziqhubi igusha, bahamba phambi kwazo, bahamba phambi kwazo. Uyehova. Ndikhaphela nezindlela zobulungisa, uyandithundeza. Mandithi yonke into iziwa nguye kuqala, yonke into ibonwa nguye kuqala. Asidingi kuyomvusa, hayi, ngoba uhamba phambili. Xa ebona ingxaki engaphezu kwamandla ethu, usahaza ngale nto ke. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Hey! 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 Hallelujah. Kuthiwa ukhwazelani? Ndimnandi. Oyibo. Ndimnandi. Woo! Ndimnandi. Umelusi wenyani esakhe isibaya asinagate. Umelusi wenyani esakhe isibaya lo kuthiwa ngumani uye ziyeke ezinye izinto ezi njengoba kuthiwa ngumelusi wam, njengoba engena evela ukuyoziqoqa, kukuqoqa nalapho nokuqokelela, hayi, kuqokelela. Oh. Ungacingi uba uzawuma uzofika sevala igate. No, ayikho. His name is higher than any other. Yeke tshela ungayifuni kakade. Ndithi lo mfo njebehamba phambi kwaso umelusi.